Ja? Ja, ich hätt gern den Ministerpräsident gesprochen. Wilfried, bist du's? Ja, hier ist der Nikolausi. Noi, noi, ich komm dies Jahr nicht, ich hab Homeoffice wegen Corona. Das ist aber auch dein Glück, dass ich dieses Jahr nicht komm. Weil sonst hätt er dir dermaßen der Arsch versohlt. Warum? Ha, wegen der Lend. Ja, sag einmal, so ein Scheißdreck, das kann doch bloß em Auswärtigen einfallen. Bei uns schwätzt doch keiner so. Und da dafür auch noch für so en Bockmischt euse 20 Millionen ausgeben. Ja, sag einmal, hän se euch da bei den Corona-Teststäble wem Zweit ins Hirn neibohrt? Noi, Wilfried, das ist kein Slogan, das ist eine Beleidigung. Und du als Lehrer misst genau wissen, dass man sowas nicht darf. Und zur Straf gehst jetzt vor an Tafel und schreibst 100 Mal: „Ich habe Steuergelder verschwendet.“ Und wenn ihr das nächste Mal wieder so eine Fotzidee händ, dann zahlt das bitte selber aus eurer Parteikasse und nemme von de Steuergelder. Hämmer uns da verstanden? Also gut, dann bis nächstes Jahr. Ade.